Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Vakabula ka veikidavaki tale tiko yani ena dua tale noda gauna ni Miracles Do Happen. Ena siga levu vinaka ni siga nikua, na ikaono ni siga ni vula o Epereli, 2020, ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vanua cava o ni vakarorogo mai kina, mai na nomuni loma ni vale, se nomuni vanua ni cakacaka, se na apps ni nomuni mobile, veikidavaki tiko yani ena yaca talei duadua ga ni Turaga o Jisu Karisito. Ka vakadewataki tale tiko ga, vagolei tiko na veikidavaki ki na nodra bula na Peresitedi ni vanua lomani qo ko Viti, nomuni matavuvale, na turaga na Prime Minister, nomuni matavuvale, na lewe ni Cabinet Ministers, nodra bula na lewe ni opposition, nodra bula na vei PS sa duadua kece sara, na Assistant Ministers. Vei kemuni na veilesilesi vakamatanitu, kidavaka tiko nomuni bula ena yaca talei duadua ga ni Turaga o Jisu Karisito. Na veiqase levu ni soqosoqo lotu vaKarisito, na vanua ni sema tiko mai kina ena veisoqosoqo lotu duidui, keitou sega ni cavu yaca rawa yani vei kemuni. Mataka vinaka ni siga nikua, taura tiko na gauna vinaka oqo meu kidavaka tiko nomuni bula ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi kina ki vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai na vanua tani, ena volamata, vanua cava ga ni vakarorogo tiko mai kina, na yasai vuravura cava ga ni sema tiko mai kina. Taura na gauna vinaka oqo ena loma ni Bai TV studio e Toorak e Suva, meu kidavaka tiko na nomuni bula, vakabula tiko yani ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki tiko vakalevu na bula ni veiliutaki ena Mai TV, na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, sega ni guilecava na bula ni turaga na director, Mr Stanley Simpson, nodrau matavuvale, ni rawa ni biu vata e dua na ituvatuva vakadonui kina me cicivaki tu na porokaramu oqo, na porokaramu ni masu, ka kena isevu ena vanua lomani oqo ko Viti. Sa mai oti oqo e dua na yabaki na kena cicivaki tu mai. Vakavinavinakataki kina na Kalou na nodrau bula, nodrau vakaiotaka na porokaramu vinaka oqo. Ka sega ni guilecavi na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, na nodra rogoca donu tu na domo ni Yalo Tabu me yaco me vaka kina ena siga levu vinaka ni siga nikua. Baci cici tale oqo na ikaono ni siga ni vula o Epereli, na porokaramu vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Na sega tale ga ni guilecava meu taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka kina na nodrau bula na itokani vakaitalatala qase, rau tiko rawa ena studio e Toorak e Suva, me rau na mai yaya tiko yani ni veiqaravi ni Gone Turaga o Jisu, vakayagataki tu na bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Da kidavaka tiko kina na nodrau bula, talatala qase Ilia Saravulo, ni bula vinaka ena yaca i Jisu, talatala qase Josateki Malani, ni bula vinaka ena yaca i Jisu. Ka tu na vakabauta ni na bulogoci tiko o Viti na siga nikua, ka keimami na sotavi tiko na kaukauwa kei na mana ni dina ni vosa ni Kalou kei na ilumu ni vosa ni Kalou, ena nona duadua ga na Turaga o Jisu Karisito, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Me vaka na kena ivakarau, e cici tiko mai sa ikawalu ni siga nikua na kena masulaki tu na noda vanua, masulaki tu na veiyasai vuravura. Ena draki eda donumaka tiko na gauna nikua, ka sega ni dua vei keda e lecava, ka da kila taucoko tu vakasigalevu na COVID-19, na kena tara tu na noda vanua lomani oqo ko Viti, ka tara tu na veiyasai vuravura, ka da vakavinavinaka vua na Kalou ni a sa biuta rawa e dua na vatavata ni veiqaravi na Turaga, me tarai keda yani noda veivalevale, me tarai keda yani noda vanua ni cakacaka. Vei kemuni na cakacaka na tabana ni bula, vei kemuni na qarava tu na veiqaravi na taqomaki tu ni lawa ni noda matanitu, na vanua cava ni sema toka mai kina oqori, da vakavinavinaka ni da na veisemati tiko ena mataka vinaka ni siga nikua, na kena laveti tu ga na noda bula vua na Kalou. Au na sureta sara tiko kina na nodrau bula na italatala qase e rua, me na masulaki tiko kina na noda vanua lomani oqo ko Viti, kei na kena masulaki na noda matanitu, ka na qai masulaki tiko na soqosoqo lotu vaKarisito ena mataka tale vinaka ni siga nikua. Talatala qase Ravulo. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu Turaga ni se bera vakadua ni veisau. Vakavinavinakataka yani vei kemuni Turaga na ituvatuva ni tuvana ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni vaqo na kena irairai. Vinaka vakalevu ni dina nomuni vosa Turaga. Le rua se le tolu e cavuta na yacamuni, kemuni sa tiko na keitou maliwa. Keitou vakavinavinakataka na platform Turaga ni dolova ena mataka vinaka nikua Turaga na retio yaloyalo. Vinaka vakalevu Turaga na qaqa ni masu e lako tiko ena siga vinaka nikua. Cabo tiko yani vei kemuni Turaga na neimami vanua vinaka oqo Viti ena mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Yasana e 14 keimami sa masulaka yani vei kemuni. Keimami cabora yani vei kemuni ena siga siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na yasana taucoko ena siga vinaka nikua. Matanitu e tolu Turaga, Burebasaga, Kubuna, Tovata. Vinaka vakalevu na veitikina, na veimataqali, na veikorokoro ena mataka vinaka nikua. Keimami dabe ena mataka vinaka nikua, keimami vakadinadinataka Turaga ni levu na ka Turaga e vakacalakataka Turaga e ra neimami qase Turaga ena siga vinaka nikua. Keimami vakadinadinataka Turaga ni keimami tamata ivalavala ca ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu Turaga ni dina na nomuni vosa Turaga, kevaka e dua e vakatusa nona ivalavala ca, kemuni yalodina, yalododonu mo ni bokoca laivi na nodra ivalavala ca ena siga vinaka nikua. Dabe ena siga vinaka nikua, matai ni qaqa ni masu Turaga, cabani vei kemuni Turaga neimami vanua. Keimami kere veivosoti vei kemuni ena siga vinaka nikua. Yasana 14, na veidela ni yavu Turaga, na veikorokoro, veimataqali, veitikina ena mataka vinaka nikua. Keimami sa masu ena siga vinaka nikua. Keimami kerea nomuni veivosoti ena siga vinaka nikua. Keimami kerea Turaga nomuni vosota Turaga neimami ivalavala ca. Vosota neimami vuki tani mai vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vosoti keimami Turaga neimami caka cala. Keimami siga vinaka nikua, keimami vakadinadinataka ni keimami tamata ivalavala ca. Keimami sa lako tani mai matamuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na vosoti keimami ena mataka vinaka nikua. Sa masu Turaga ni na takoso Turaga ena qaqa ni masu e vakacavuti kani vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni yalodina neimami vanua. Vinaka vakalevu nomuni lomana neimami bula. Vinaka vakalevu Turaga na veimatuvale era vakarogo mai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami dabe, keimami duavata Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga. Sega tale ni dua Turaga e rawa ni vakabula na vanua o Viti. Sega tale ni dua na vuku e dela ni vuravura oqo, se dua na kaukauwa, se dua na kila. E yacamuni duadua ga ni dina nomuni vosa Turaga, e dua ga na yaca e soli mai lomalagi me rawa kina na bula. E yacamuni duadua ga Jisu ena mataka vinaka nikua. Dina kei na nomuni vosa Turaga, keimami sega ni voli vua na ka caca wale. Keimami sega ni voli vua na ka, vua na koula kei na siliva. Keimami voli ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Dabe ena siga vinaka nikua, keimami vakadinadinataka ena mataka vinaka nikua neimami vanua Turaga, na ivalavala ca Turaga e bini matamuni ena mataka vinaka nikua. Valavala ca Turaga ni ra neimami qase Turaga. Valavala ca Turaga ni ra Turaga na tamata Turaga era sa liu yani Turaga. Vakakina Turaga na tabatamata era bula tiko na gauna oqo Turaga. Keimami vakadinadina Turaga. E yalo kaukauwa Turaga, e yalo ni dau mateni Turaga, e yalo ni vuki tani mai vei kemuni. E yalo Turaga ni qarava na veikalou tani ena siga vinaka nikua. Kalou vu Turaga, na Kalou ni cakacaka, na ilavo. Veika Turaga e vakamikamicataka mavuni ca o vuravura ena mataka vinaka nikua. Keimami vakadinadinataka Turaga ni keimami sa sega ni qaravi kemuni. Keimami vakadinadinataka Turaga ni keimami sa qarava ga na veika keimami lomana ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu nomuni takoso neimami bula. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakayaco ka neimami vanua ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni qai silisagai keimami nomuni dra savasava ena mataka vinaka nikua Turaga, na veimarama bale, veituraga bale. Vakadeitaki ira ena siga vinaka nikua ni keimami tamata ni dina nomuni vosa Turaga. Ni vakatautauvatataka Turaga na co Turaga me vaka na tamata. Vakatautauvatataka na ukuuku tamata me vaka na seni co. Qai ni kaya nomuni vosa Turaga, malai na co, mira na sena. Nomuni vosa e tudei ka tawamudu. Keimami qarava e dua na Kalou Turaga, kemuni tekivuna na itekivu Turaga, kemuni na vakacavara tale ga. You are eternity, you are everlasting. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua ni na takoso Turaga na veivanua, veiyasana, veimataqali, veitikina. Era vakarorogo mai na retio yaloyalo, era vakarorogo mai Turaga na retio livaliva. Ena siga vinaka nikua ni tatara na veivale yadudua, na veimatuvale. Mera lesu, mera lesu vei kemuni Turaga. Convict-taka na veimate ni yalo yadudua. We ask that your Holy Spirit come unto every person, every vision, every family, everyone that's listening this wonderful morning. Mera veisau Turaga, convict-taka na mate ni yalodra Turaga na siga vinaka nikua. Vakadeitaka na vanua o Viti ena siga vinaka nikua. Vakadeitaka na vanua o Viti. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni takoso, vinaka vakalevu Turaga nomuni takoso Turaga ena mataka vinaka nikua. Keimami tu saqata, cavuraka Turaga na cakacaka ni vu ni ca, cakacaka ni tevoro, cakacaka ni yalo ca. Every curses, every generational curses that comes from our generation this wonderful morning. Keimami sa tagutuva ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena siga vinaka nikua. Keimami sa tagutuva ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Vinaka vakalevu ni sa takoso ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni na veivakabulai ena siga vinaka nikua. Masu Turaga ni na ubia Turaga neimami vanua Turaga na veitikina, veikorokoro ena nomuni dra savasava. Ena siga vinaka nikua Turaga me na vakadinadina o Viti, vakadinadina o vuravura, vakadinadina Turaga veitabatamata era sarasara mai. Dua na Kalou keimami qarava, Kalou bula ena siga vinaka nikua. Rai na matamuni, ro na daligamuni, yavala ligamuni Turaga ena mataka vinaka nikua. Vakadeitaki keimami tiko ena mataka vinaka nikua Turaga ni keimami vakabauti kemuni tiko ga ena siga vinaka nikua. Dina nomuni vosa Turaga na Luke 17:6 Turaga. Kevaka e vaka na sore ni mosita neimami vakabauta Turaga, keimami tukuna vua na vu ni lolo oqo me cavuraki me lako i wasawasa, ena talai rarawa. Neimami vakabauta ena mataka vinaka nikua Turaga, keimami vakabauta. Mataka vinaka nikua Turaga ni kemuni na maroroya Turaga na kawa iTaukei. Kemuni na maroroya Turaga na kai Viti yadudua ena siga vinaka nikua. Every Fijians listening this wonderful morning, you will protect our nation with your powerful blood. You will protect our nation with your name that is everlasting. Name above every name. This wonderful morning. Yaca uasivi na veiyaca kece ga. Yaca keitou vakabauta ena mataka vinaka nikua. Yaca keitou masuta. Yaca keimami tagi kina ena mataka vinaka nikua Turaga, ni keimami vakadinadinataka ni dina nomuni vosa Turaga. If my people who are called by my name humble themselves and pray, turn away from their wicked ways and seek my face, I will hear their prayers, I will forgive their sins, and I will heal their lands. And we have faith in your word because you watch over your words until it comes to pass. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na maroroi neimami vanua. Matai ni masu cabo tiko ena mataka vinaka nikua, cabori tiko neimami vanua vinaka o Viti. Ni na maroroya ena siga vinaka nikua Turaga, me na vakadinadina o vuravura Turaga. Dina nomuni vosa Turaga, e kalougata na tamata vakararavi kemuni ka nuitaki kemuni duadua ga. Na vanua o Viti Turaga, keimami sa yalataka vei kemuni Turaga. Keimami sa vakararavitaka ga vei kemuni na siga vinaka nikua. Vakararavitaki ga vei kemuni Turaga. Keimami masu ena mataka vinaka nikua. Sega tale dua na yaca keimami masuta, sega tale dua na yaca keimami vakacerecerei. Yacamuni ga Jisu. Yaca me neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua. Jiova na Tamai keimami lomalagi. Tagici kemuni tale na mataka vinaka ni siga nikua. Sema masu tale tu na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. O kemuni Turaga, kemuni Kalou duabau ga Turaga. E sega ni dua tale e cecere vei kemuni Turaga. Kemuni tawa tubu, tawa mudu. O vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni bula ga vakataki kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Kalou cecere. Kalou dina. Kalou yalodina, vinaka vakalevu sara Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu sara Turaga. Nomuni cecere Turaga. O e tawa e lagi, tawa mudu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Vinaka vakalevu ni vakabula ni sa vakayacora tiko Turaga. Ena udela e vuravura na gauna vinaka oqo Turaga. A cobula mai na tiki ni gauna tale oqo Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. E tarovi tu Turaga. Kena dewa tiko Turaga. Vakaveitaravi na mate oqo na coronavirus. Vinaka vakalevu Turaga. Era sa bula tiko Turaga. O sa stable tiko Turaga. Nodratou bula sa tauvi tiko na coronavirus Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Na nomuni veivuke tiko Turaga. O na cicivaki tiko na matanitu ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga. Na yalo ni duavata, lai cakacaka vata. Na veimatalotu kece sara. Vinaka vakalevu Turaga. Yalo vata, duavata, lewe ni vanua Turaga. Dina Turaga. O Turaga, vereverea so na veika yaco tiko Turaga. Ia vinaka vakalevu Turaga, kemuni kaya Turaga. Na Roma 13:1, ni veiliutaki sa mai vua na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, keimami tarava tiko na veimatanitu yalo kece sara na siga nikua Turaga. Lewai Viti raraba Turaga na siga nikua Turaga. Na yalo ni vakarorogo, na yalo ni talairawarawa. Vinaka vakalevu sara Turaga. Vinaka vakalevu, tagica tiko na mataka vinaka na siga nikua Turaga. Na matanitu ko Viti Turaga. Na kena veiliutaki Turaga. Au taura noqu itutu vakaluve ni Kalou Turaga. Baleta kemuni a kaya Turaga. Ena iKarua ni Veigauna wase 7 tikina 13. O, me kaya kevaka kemuni sa tarova na uca me kua ni tau Turaga. Sogota i lomalagi na gauna vinaka oqo Turaga. Oqo na draki Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni kaya tale ga Turaga. Kemuni tara. O Turaga. Na vodre me kania na vanua Turaga. O vinaka vakalevu Turaga. Kemuni kaya tale ga Turaga. Tala na mate levu kei na mailoga na nomuni tamata. Turaga. Kemuni kaya na tikina 14. Kevaka ko ira na tamata sa vakatokai na yacaqu me ra vakamalumalumutaki Turaga. Au taura na siga nikua Turaga. Au doudou meu kaya Turaga. Niu matataka na ira na luvemuni Turaga. Era vakatokai me yacamuni Turaga. Mataka ni siga nikua Turaga. Au tagi vei kemuni. Nomuni tukutuku cecere mai lomalagi Turaga. Au tu yani oqo na butubutu ni yavamuni vuravura Turaga. Au tagici kemuni Turaga, au tataunaka na nodratou bula na veiliutaki na matanitu ko Viti Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. E dina ni matanitu lailai ga Turaga. Au tagi vei kemuni Turaga, kemuni sa rui Kalou levu Turaga. Au lagiti kemuni, au laveti kemuni, au tagi vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni na dodo mai ligamuni loma Turaga. O vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka nikua Turaga. Ke tu beka so na veimalumalumu eso Turaga. O na ivalavala ca Turaga. E tawili rawa e matamuni Turaga, ni qai veivuke Turaga, qai veivosoti Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni Kalou yalodina Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga, qai vosota na neimami malumalumu kece ga Turaga. Nodra malumalumu beka na neimami qase mai liu Turaga. Neimami malumalumu na gauna vinaka oqo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni kaya na imatai ni Pita 1:16, kemuni Kalou. Ka savasava Turaga. Kua tale me keimami qai vakasavasavataki keimami vei kemuni Turaga. Oh, you are holy. Vinaka vakalevu Turaga. So we should be holy. Vinaka vakalevu Turaga, mataka ni siga nikua Turaga. O Turaga, au sa tagi vei kemuni siga nikua Turaga. Qai nanuma na president kai Viti Turaga. George Konrote Turaga. Ni qai boro biu koya nomuni dra takacala. Mai boro dela na cava na diketiketi ni yavana. A dravi koya vali nomuni duru na siga, nomuni duru boko na bogi. Viribato koya nomuni agilosi ni saliwa Turaga. Me sa bula koya, bula na first lady, bula na matavuvale, luvedrau Turaga, na makubudrau Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni kaya me tiko mai Jerusalemi Turaga. Vinaka vakalevu sa bula na matavuvale Turaga. O io Turaga, vinaka vakalevu Turaga, sa veitokoni Turaga. Dou na qarava tu na itabibi ni vakatulewa Turaga. Soli vei koya na bolos, yaloqaqa, na vuku donu Turaga. Sa vakatulewataki na cicivaki tiko ni matanitu ko Viti Turaga. Vinaka vakalevu na yalodei, na yaloqaqa na siga vinaka nikua Turaga. Tagamata tu na nona bula Turaga. Vukei koya Turaga. Masulaka tale na bula Turaga, Turaga na Prime Minister ka i Viti Turaga, Honourable Voreqe Bainimarama Turaga. Boromi koya nomuni dra tacala mai Buredelana. Yacova na qeteqete na taucoko na veitikina qai sara Turaga. Me bulabula vinaka Turaga, me kaukaua vinaka tu Turaga. Vinaka vakalevu na vuku donu Turaga. Bula vinaka na matavuvale. First Lady, ratou na isolisoli. Makubudrau Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. E taucoko e dei nodra vakatulewa Turaga. Vinaka vakalevu Turaga me kua ni yavalati Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni qai veivuke koya Turaga. Kemuni sa digitaki koya Turaga me liutaki Viti Turaga. Ni qai yadravi koya Turaga. Ni vukei koya Turaga. Viribati koya tiko nomuni agilosi na seleiwau Turaga. Vinaka vakalevu vakatulewa matau. Vakatulewa ni qaqa Turaga. Vakatulewa ni dei Turaga. Ni ravi tiko vei kemuni Turaga. Au kaciva na lomani Yalo Tabu Turaga. Qai veiliutaki na nodrau bula. President kei na Prime Minister kei Viti. Vinaka vakalevu sara Turaga. Sa bula nodrau dui matavuvale Turaga. Au sa kaciva na sautu ni sola ni Turaga. Veivakatulewa kece rau na tauci nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni na veivuke Turaga. Me dina Turaga, me vua Turaga. Ena matikiti ko Viti, tagica nodrau bula kece sara na cabinet ministers. Vinaka vakalevu sara Turaga. O ratou na ivukevuke ni cabinet ministers. Tabibi ra qarava Turaga. Kena vakatulewataki na vei ministries ni matikiti ko Viti Turaga. Sega ni rawarawa Turaga. Io kemuni kaya na Luke 1:37 ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Me ra sa vukei Turaga. O na vakatulewa matau, na vuku donu Turaga. Na bolu sa leqa Turaga. E yalo vakarorogo na talairawarawa Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Veivuke Turaga. Me ra sa cakacaka vata Turaga. Ra dua vata Turaga. Kena veiliutaki ni matanitu ko Viti, na Prime Minister, na President kei Viti. Vinaka vakalevu Turaga. Nodra dui matavuvale yadua Turaga. Au tagica vei kemuni Turaga, o ira na isolisoli, makubudra Turaga, vinaka vakalevu ni qai veivuke Turaga, me ra sa bula vinaka Turaga. Ra yalo vata, ra dua vata tiko Turaga. O, baleta kemuni kaya na Same 123. Ni tiko na yalo vata, dua vata, qai sobu nomuni luvu Turaga. O, when there is unity, then you command blessing, Lord. O, vinaka vakalevu sara Turaga. Ni qai veivuke Turaga, sa mana nodra veiliutaki, na vakatulewa matau. Vakatulewa ni qaqa, vakatulewa ni dei Turaga, na vei ministries Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa tagica Turaga. Nodratou bula na tou na veisama. Vinaka vakalevu sara Turaga. O keimami kece oqo Turaga, keimami luvemuni kece Turaga. Keimami vakatokai na yacamuni Turaga. Qai tara mai nodratou Turaga, na tou na veisama Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Eratou na cuva ki nomuni vosa Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Eratou na rokova Turaga. Na Roma 13:1 Turaga. Dua vata tiko eratou na veiliutaki, eratou veivuke tiko ga Turaga. Kena cicivaki. Vakatulewa matau Turaga. Na qaravi ni itavi na matanitu ko Viti. Vinaka vakalevu sara Turaga. Nodra bula, bula ni matavuvale. O ira na isolisoli, makubudra Turaga. Sa ra vukei, sa ra sotavi Turaga. Vinaka vakalevu nomuni na vuku donu Turaga. Yalomatua, na yaloqaqa Turaga. Na yalo vinaka Turaga. O ni sa tiko vei ira na Yalo Tabu ni Kalou Turaga. Baleta kemuni kaya na Kalatia 5:16. O koya mo dou qai vakatara na Yalo Tabu ni Kalou me veiliutaki ena nomudou bula. Vinaka vakalevu Turaga. O io Turaga. Vinaka vakalevu sa mana nodratou itavi vakatou ni veisaqa. Ni matanitu ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga. Nodratou bula kece sara na permanent secretaries Turaga. Na vei departments kece ni matanitu ko Viti Turaga. Na CEOs Turaga. Wili kina Turaga na private sectors Turaga. O vinaka vakalevu Turaga. Qai tawa mai tu na nodra bula. Na veitavi era dui qarava Turaga. O io Turaga. Na kena viribaci tiko Viti ni vata ni noqo na kena valu tiko na meca oqo Turaga. O coronavirus. Vinaka vakalevu Turaga, sa qai vukei Turaga. Yalo vosota vakadede. Na vuku donu, na yalomatua Turaga. Yalo vinaka, yalo savasava. O io Turaga, vinaka vakalevu sara Turaga. Qaravi na itavi, na nodra dui matavuvale au tagica tale vei kemuni Turaga. Me ra taqomaki tu Turaga. Ena levu na gauna era na veibiu tu Turaga. Era na dui tutu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, me ra vukei Turaga. Me ra vakila Turaga ni kemuni sa tiko ena keimami maliwa ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Me ra cuva tale na nomuni vosa Turaga. Kemuni qai veilavesi Turaga. Vuavuai nodra veiqaravi Turaga. Ena vata ni gauna oqo, vinaka vakalevu sara Turaga. Au tagici ira duadua Turaga. Na veimatavuvale kece sara Turaga, era na oka tiko Turaga. O ira sara ga Turaga, ka ra liu tiko Turaga, kena qaravi Turaga. Na kena valuti tiko na mate na gauna oqo Turaga, coronavirus. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ni qai veivuke vei ira Turaga. Tabana ni bula, o minisita ni bula Turaga. Waqa na bete ni soli vuka na vuku. Yalomatua, na yaloqaqa, na yalodei Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, vakatulewa matau Turaga. Cicivaki tiko Turaga, na veitabana ni bula kece sara veiyasai Viti Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, o ira kece na veitaravi sobu na vakalesilesi. Vakalesilesi liu ni tabana ni bula Turaga. Era sa veiloni, sa ra veirogorogoci, sa ra veivukei Turaga. Yalo vata tiko Turaga. Me rawa ni sobu tiko ga na nomuni blessing vei ira duadua Turaga. Me rawa ni mana nodra veiqaravi Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. O ira kece na vuniwai kece Turaga. O ira kece na nasi Turaga. O ira kece na cakacaka kece valenibula Turaga. O Turaga. Era tiko na front line Turaga. Era veiqaravi tiko Turaga vata kei na mate qo coronavirus. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai veivuke vei ira Turaga. Ko talevi ira na rere. Ko talevi ira na nuiqaqa. Solia na yalodei, na yaloqaqa Turaga, na vuku donu. O io Turaga, na vakatulewa matau, na veiqaravi vinaka duadua Turaga. Me ra solia vinaka vakalevu dina ira veiyawaki tu kei na nodra matavuvale. Ko talevi Turaga. O io Turaga, na yalo ni tawa vakabauta, kauta laivi na yalo ni vakatitiqa, na yalo lailai kau tani ena yaca i Jisu. Baleta kemuni kaya Turaga ena Same 183, ni kemuni sa tiko, vakatusa na tiko Tevita, ena neimami joy na qaqa. Vinaka Turaga, qai vakadeteki mai tale o ira Turaga ni valeqo sega ni nodra Turaga, e nomuni Turaga. O ira Turaga mera take position Turaga, vinaka vakalevu Turaga, kemuni qai vakacoka Turaga ena yalo qaqa, ena yalo dei, vinaka vakalevu sara Turaga. E davo ni ko coronavirus, rogoca vinaka coronavirus. Rogoca mai. Ke ko vakadaligana, rogoca na siga nikua ena yaca i Jisu. Au sa butu qi na ulumu siga nikua. Iko lailai. Haleluya, levu cake na noqu Kalou qarava. Ena yaca i Jisu, lako tani, rika. Drano bukaga mai eli, rusa kei na waicala ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa qaqa na siga nikua Turaga. E sa taqomaki kece Turaga na lewe i Viti Turaga. Vei iratou na tauvimate tiko Turaga, me ratou vukei Turaga. Soli vei iratou na vakacegu Turaga. Baleta e sega ni dua tale na soli na vakacegu, o kemuni ga Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Sa sotavi kece sara siga nikua Turaga na veimatavuvale dua kece sara e Viti siga nikua Turaga. Sotavi na matavuvale Turaga. Ni ira vakailesilesi kece vakamatanitu Turaga. Era veivuke tu na veiqaravi Turaga. Kei na sagai tu Turaga na iwali Turaga, se kei na tarovi na mate qo na coronavirus. Vinaka vakalevu Turaga, vakayaloqaqataki ira mera sa vukei, mera sa sotavi. O vinaka vakalevu Turaga. Sautu na sau ni yaloqu sa kaciva na nodra bula siga nikua, na veisiga mataka. Neimami vata na qaqa na siga nikua. Jisu na iVakabula. Keimami na tamata tiko ga na ibulibuli ni ligamuni ena vuravura vinaka oqo. Vinaka vakalevu na siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni mai tekivu tale na loma ni macawa oqo, na macawa ni cakacaka. Tekivu tale tu na aua ni masumasu mai na 11 ki na 12, na bula ga ni vakanamata vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na kena nanumi vei kemuni na soqosoqo lotu vaKarisito kece sara e Viti. Vinaka vakalevu na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu kece sara. Na turaga na peresitedi ni lotu Wesele, na qase levu ni All Nation, na qase levu ni AOG e Viti Turaga, na qase levu ni lotu CMF e Viti noqu Turaga. Sega ni guilecava na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship. Tamaqu, na veisoqosoqo lotu keitou sega ni cavuta rawa vei kemuni. Keimami nanumi ira ena masu ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, ni vosoti keimami. Vuqa na ka keimami mai vakacalakataka neimami bula ni lako vata kei kemuni. Ena gauna e liu Turaga era dusi na neimami qase, e lutu na bu, o ni cakacaka mana na kedra maliwa, e yaco tu na veilomani, na veirogorogoci Turaga, na veirokorokovi ki na nodra bula Turaga. Ia na gauna nikua sa mai yali, dina mada Turaga, ni keimami tukuna ni keimami sa mai lotu ena dua na gauna Turaga, ka kece e vakarawarawataki Turaga, e vuli o ira na italatala, e yaco mai na veivuke mai vanua tani, na tekinoloji ni gauna oqo Turaga, ia vaka keimami sa vuki tani tiko ga mai vei kemuni. Sa batabata neimami lomani kemuni. Keimami sa mai qaravi kemuni vakayago, vakailasu. Turaga, na veisei ni soqosoqo lotu, me vaka e tukuna tu na Kalatia na kena wase e 5, na tikina e 20. Keimami sa mai raica me duatani na soqosoqo lotu ka dua mai vei keimami. Ni keimami sa mai biuta na keimami maliwa na yaca ni soqosoqo lotu me cecere mai na nomuni vosa. Sa tekivu na veimatailevutaki na veikaseti. Sa tekivu me keimami veisisivi, o cei me dina, o cei me dodonu, o cei e sega ni dina, o cei e sega ni dodonu. Sa tekivu me vakayagataki na nomuni tutu ni vunau me keimami tukuna kina na lomai keimami, na neimami nanuma, na veika keimami vulica. Keimami sa sega ni vakatara me liu vei keimami se me liutaki keimami na Yalo Tabu, na vu ni ka dina ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, ni qai tara na nodra bula na veiliutaki ena veisoqosoqo lotu vaKarisito Turaga, me ra vakamalumalumutaki ira, me ra vakasaqarai kemuni, me ra dabe matamuni Turaga. Baleta ni ra kacivi mai vei kemuni me ra liutaki keimami na lewe ni soqosoqo lotu. Vakabibi na ivakataotioti ni gauna keimami sa bula kina oqo. Baleta na bula ni vanua oqo o Viti, na bula ni veimatanitu ena veiyasai vuravura, sega ni vakatautaki ena nodra vuku na vuniwai se na nodra vuku na peresitedi, na prime minister. E tu na ligadra Turaga, me vaka ko ni vosa kina na iKarua ni Veigauna 7:14. Kevaka era vakamalumalumutaki ira o ira noqu tamata ra vakayacani ena yacaqu, ra masu, ra gole mai vei au, ra lako tani mai na nodra ivalavala ca, ko ni na qai rogoca mai lomalagi, ko ni na bokoca na nodra ivalavala ca, ko ni na vakabula na nodra vanua. Turaga, ni qai tara na neimami bula, Ni qai dolava na matai keimami vakayalo. Ni qai dolava na daligai keimami vakayalo. Me keimami rogoca, me keimami raica na veika ko ni vosa tiko vei keimami ena ivakataotioti ni gauna oqo. O Turaga, vinaka vakalevu noqu Turaga. Noni na semata vata na mata ni yalo yadudua me tekivu mai vei ira na qase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito ena vanua lomani qo ko Viti, ka kauta mai vei keimami na liga ni veiqaravi, noqu Kalou. Me duavata ga na domo, me duavata ga na Kalou keimami qarava. Baleta ni duavata ga na iVola Tabu keimami wilika tiko, noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua, Turaga, vinaka vakalevu noqu Turaga, na Same 55, na imatai ni tikina, noqu Turaga. Noni na vaqara na daligamuni na noqu Kalou ki na neimami masu, ka ko ni na sega ni vuki tani mai na neimami kerekere ena mataka vinaka ni siga nikua. O Turaga, ni qai vakasavasavataka na itutu ni vunau kece ni veisoqosoqo lotu vaKarisito. Ubiraka na nomuni dra, Turaga. Ni veisautaka, Turaga, na mindset ni tamata lotu yadudua me vakasaqarai kemuni, me vakaidina neimami bula ni vakasaqarai kemuni, me keimami kakua ni lako ena rorogo, me kakua ni keimami lako ena nanuma tale na dua, me keimami lako tiko, Turaga, ena dina ni nomuni vosa ena siga levu vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu, Turaga, na ivakataotioti ni gauna keimami sa bula kina oqo. Era na duri doudou, era na duri qaqa na luvemuni. Era na veitauriliga, Turaga. Era na duavata, era na cakacaka vata, Turaga. Ena tatadoladola, Turaga, ka na masuraki sobu na ilati ni bula vakalago e tawasei keimami tu, ka mai vakavuna tu me keimami sega ni raici kemuni vinaka ena ivakataotioti ni gauna oqo. Ni vakaqaqataka na mata ni yaloi keimami. Ni vakadoudoutaki keimami, Turaga. Ni vakayaragitaki keimami ena iyaragi ni Gone Turaga o Jisu. Baleta na tamata ga e vosota me yacova na ivakataotioti ena vakabulai. Vinaka vakalevu, Turaga, noni na vakayagataka nodra bula na luvemuni, Turaga, ena ivakataotioti ni gauna oqo. Na qase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, mera na kalawa yani tautuba, Turaga. Mera na tukuni kemuni, Turaga. Mera na declare-taki kemuni, me kila ko Viti, me kila na matanitu, me kila na 14 na yasana, me kila na 195 na tikina, me kila na 1193 na kena koro, me kila na veimatatamata ena vanua oqo ko Viti. Ni na sega tale ni bula na Viti ena dua tale na ka, ena dina duadua ga ni nomuni vosa, ena nomuni lumu kei na nomuni tiniara, ena bula duadua ga vei kemuni, Jiova, na Kalou ni timi ni lewe vuqa. Na coronavirus oqo e vakarorogo tu ga vei kemuni. Oqo e dua ga na tuwawa, oqo e dua ga na Koliaci, Turaga. Oqo e dua ga na waso damudamu, oqo e dua ga na qara ni laione, noqu Turaga. Kemuni sa vakamalumalumutaka oti, kemuni sa vakadruka oti, Turaga. Kemuni na vakadruka tale ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na yalovata, na duavata, na cakacaka vata. Vinaka vakalevu na masu vata. Vinaka vakalevu na lolo vata ni veisoqosoqo lotu vaKarisito. Vinaka vakalevu na valu vata ena ilakolako vinaka oqo. O Turaga, vinaka vakalevu na gauna talei oqo. Ko ni vatara, Turaga, me saumaki mai na tamata me liaci koya, me ra saumaki mai na qase levu, me ra saumaki mai na italatala qase, me ra saumaki mai na italatala, me ra saumaki mai na veimatavuvale, me ra saumaki mai na veidui kaikai, me ra kila noni sa bula tiko, Jiova. Kemuni e nomuni tu ga na iotioti ni vakatulewa ena siga levu vinaka ni siga nikua. Na 300 vakacaca na yanuyanu ena vanua oqo ko Viti, na kena lewa e tiko ga vei kemuni. Kena lewa e tu ga vei kemuni, Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Noqu Kalou, ni qai tara na nodra bula na qase levu me ra vakarokorokotaka na nomuni vosa. Ni qai tara na nodra bula na soqosoqo lotu vaKarisito kece sara e Viti me ra vakarokorokotaka na nomuni vosa. Na nomuni vosa me laveti, nomuni vosa me vakatulewataka na toso ni vanua oqo ko Viti ena siga levu vinaka ni siga nikua. Na nomuni vosa, Turaga, me davo kina na icicici ni vanua oqo ko Viti ena siga levu vinaka ni siga nikua. Tamaqu, mo ni rokovi. Tamaqu, mo ni dokai. Tamaqu, mo ni vakacerecerei ka vosa vinakataki. Keimami qai cuva ka masu. Sega sara na dua na yaca, e yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, o koya sa neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki tale tiko yani vakadua vei keda na sa qai sema tiko mai. Kidavaka tiko na nomuni bula ena yaca talei duadua ga ni Turaga o Jisu. Vei kedatou na tiko mai Lautoka, mai na yasayasa vaka-Ra, kidavaka tiko na nomuni bula Ena yaca duadua ga ni Turaga o Jisu. Tukuna na tu volavola o Paula vei ira mai Filipai, ni oqo ga na yaca e soli mai na yaca oqo, ena vakatusa na veiyame kece ga, ena tekiduru na veiduru kece ga, me vakadinadinataka ni sa Turaga ga ko Jisu. Ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vei keda na lockdown tiko ena Suva area, sa taura na gauna vinaka oqo mo kidavaka na nomuni bula ena yaca talei duadua ga ni Turaga o Jisu. Gauna talei eda lako curuma tu oqo, rawa ni kauti keda vata mai na Kalou, meda mai qarava tu na Kalou oqo vakamatavuvale, ka lialiaci vei keda kece sara ni sa dodonu meda qarava vakayalo vakaidina na Kalou oqo. Talatala qase, au kila ni sa mai 12 tiko na kisi na noda vanua lomani oqo ko Viti. Da qai vakavinavinakataka na ka e lako tu mai na mataka ni siga nikua, dua na gone yabaki 13 mai na vanua levu o Lodoni. Ni sa mai tokitaki yani na nona bula ena mate oqo. Eratou sa sega ni lako rawa mai na matavuvale me ratou mai raica na kena sa lai biu sobu na kena kisi ki na qara. Sa o ira ga na cakacaka na veiqaravi na tabana ni bula, ra sa na qai veitara tu na kena isulu. Sa koya tu ya na draki. Ia datou vakavinavinaka ni bula tu e dua na Kalou e lewa na ka kece ga. Ka vakavinavinakataki tiko vakalevu na Kalou na program vinaka oqo, ni rawa ni tukituki tiko yani na Turaga na veimatavuvale, na veimatanikatuba, me tukuna ga ki na dua na bula ni bula tiko oqo na ivakatawa. Na ivakatawa e vakadavori Koliaci e matadra na Isireli, e tu vata kei Tevita. Era tu vakaivalu tu na Isireli. 40 na siga e bolebole tu o Koliaci. Me qai kauta mai na Kalou e dua na gone e qaravi manumanu tu ga, qarava tu ga na manumanu nei tamana. Masumasu tu ga o Tevita. Gauna qai kau mai kina o Tevita, sa lako vata mai na Kalou oqo, lako vata mai kei koya. Na coronavirus e duru tu e matadra na Isireli. E kamusu, sega wale ga ni davo, e kamusu sara ga na domo. Emeni. Ivakarau tiko me datou na lako yani na ikarua ni ulutaga ena siga levu vinaka ni siga nikua. Au na veisureti na vanua ni sema tiko mai kina. Da masu vata. Da veitauriligataka vata baleta na Turaga duadua ga o Jisu. Sega tale ni dua na yaca, o Jisu duadua ga. Ni na bula kina, bula kina nomu matavuvale, keitou bula kina na wekamudou keitou tiko yani oqo ena studio ena Mai TV e Turaki, e Suva, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Na ikarua ni ulutaga sa koto oqo vei kedatou na kena vakanamata sara ga na seseni oqo kei na kena masulaki na COVID-19. Na talatala qase, vei ira sa positive tiko na gauna oqo, le 12, so na vanua eratou sa na veitaraka, eratou a lako tu mai kina, eratou sega ni kila ni a sa tauvi iratou tu na gauna se bera mai kilai kina. Me qai nanumi tu ena masu na vanua eratou sa quarantine taki toka kina na gauna nikua. Talatala qase Malani, me qai nanumi tu ga na kena maroroi tu na noda vuravura. Me sagai me voroki na kena tete tiko na mate oqo. Sa na taura ga na kaukauwa ni Kalou, kei na kena masulaki tale ga me sa vaqiyavutaki sara ga vakadua mai na vuravura oqo na mate oqo ena siga levu vinaka ni siga nikua. Niu na sureti kedatou rawa ni datou cuva sobu tale na masu. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua. Vakavinavinakataka yani vei kemuni Turaga na nomuni yalodina Turaga. Sega tale ni dua na vanua Turaga keimami rawa ni vakararavi kina ena mataka vinaka nikua. Sega tale ni dua na inuinui Turaga e tiki ni dela ni vuravura oqo Turaga me vakabula na tamata Turaga se vakacegui na tamata ena siga vinaka nikua Turaga. Turaga keimami sa na vakanamata ga yani vei kemuni na mataka vinaka nikua Turaga. Cabora yani vei kemuni Turaga na vei-12 Turaga na kisi Turaga. Sa mai positive tiko Turaga na neimami vanua ena siga vinaka nikua Turaga. Keimami rogoca na itukutuku na social media. Keimami raica tiko Turaga, talanoataki tiko na mataka vinaka nikua dua na gone yabaki 13 Turaga, mai bulu Turaga, e sega na wekana. Mai bulu Turaga, e bulu tu Turaga vei ira na cakacaka Turaga era veiqaravi na valenibula Turaga. Sega ni tu raviti koya Turaga na tamana, sega ni tu raviti koya Turaga na tinana. Turaga ira Turaga era tauvi ira tiko na virus oqo ena mataka vinaka nikua, neimami vanua o Viti Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula ena mataka vinaka nikua Turaga. Sa cabora nodra bula vei kemuni na mataka vinaka nikua. I commit their lives into your loving hand this wonderful morning. Sega tale ni dua na vanua Turaga e rawa ni namata kina Turaga vua na tamata ena siga vinaka nikua Turaga. Na vuku Turaga e sega ni yacova rawa Turaga. Dina nomuni vosa Turaga ena siga vinaka nikua Turaga. Nomuni sesewa Turaga e se vuku tiko ga mai na vuku ni tamata. Nomuni malumalumu Turaga e se kaukauwa tiko ga mai vei na kaukauwa ni tamata. Mataka vinaka nikua Turaga sa cabora yani vei kemuni Turaga na veibula yadudua Turaga, mai vei koya qase yaco vei koya gone. Vanua cava ratou davo tu kina ena mataka vinaka nikua Turaga, o ratou na positive case Turaga, o ratou na le 12. Turaga sa masulaka na nodratou bula na mataka vinaka nikua vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni qai curuma Turaga Jisu Turaga na nodra viviko, na nodra masela ena siga vinaka nikua. Nomuni buka waqa Turaga ena siga vinaka nikua Turaga ni domica laivi Turaga na veimate cala Turaga. Tu na nodrau bula ena siga vinaka nikua Turaga na mate ya na COVID-19 ena siga vinaka nikua. Keitou vakabauta ena mataka vinaka nikua Turaga ni sega ni dua na ka e dredrevi kei kemuni Turaga ena dela ni vuravura oqo Turaga. Nothing is too impossible with you this wonderful morning. E vanua e yaco kina na tamata, na vanua ya e tekivu kina, na vanua e cava kina na tamata, na vanua ya kemuni tekivu kina. Na ka e dredreva na tamata, na ka e rawata dua vei kemuni. Ena mataka vinaka nikua Turaga sa masu Turaga na mataka vinaka nikua. Dina nomuni vosa Turaga na ligamuni e sega vakadua ni lekaleka. Vanua ni tu kina na mataka vinaka nikua Turaga ni dodo na ligamuni Turaga na nodratou bula na mataka vinaka nikua. Davodavo eratou davo kina Turaga ni vakabulai iratou Turaga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ni dina nomuni vosa Turaga na Cakacaka 2:21. Io ena yaco koya yadua sa masuta na yacamuni ena bula. Whoever calls upon your name will be saved. And we call your wonderful name this wonderful morning. We call your wonderful name this wonderful morning. We cry out unto your name this wonderful morning that you save their life, that you help them and heal them in your wonderful name this wonderful morning. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakabula na nodratou bula na siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga nomuni dra savasava Turaga ni boromi na nodratou bula na mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na vakabauta na mataka vinaka nikua Turaga. Sega tale ni dua na yaca keitou kila Turaga, sega tale ni dua na yaca keimami kila na mataka vinaka nikua. There is no other name that we know and we believe but your name this wonderful morning. Na yaca duadua na yacamuni Turaga Jisu na mataka vinaka nikua. Ni na veivakabulai Turaga na nodratou bula na vanua ratou davo kina na siga vinaka nikua. Vakadeitaki iratou na mataka vinaka nikua vanua ratou davo kina Turaga. Me ratou na vakila ena mataka vinaka nikua Turaga nomuni sikova na nodratou bula. Ni dina nomuni vosa Turaga, e au na isulu keimami tokara, e voleka o kemuni Turaga na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni sa takoso lomalagi na mataka vinaka nikua. They might be listening on radio, they might be listening on television, wherever they might be, wherever they might be sitting or lying down. Your hands are not too short. This wonderful morning, we ask that your Holy Spirit move in our nation. Toso Turaga ena kedra maliwa Turaga era tu vei mate na mataka vinaka nikua. Masulaka ni vei kemuni Turaga ira kece ko era come in contact. Those who came in contact with those who are positive this wonderful morning. Ira kece era contact taki ira Turaga na mataka vinaka nikua Turaga, coming on contact with these people that have COVID-19. Sa masu ni vei kemuni na mataka vinaka nikua mo ni na takoso. Maroroi na nodra bula na siga vinaka nikua, tagutuva na mate ya. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Keimami dabe na mataka vinaka nikua, keimami tagicaka ga na yacamuni ena mataka vinaka nikua Turaga. Sega tale ni dua na Kalou keimami kila, keimami kilai kemuni ga na mataka vinaka nikua. Kemuni Turaga, kemuni a vakabulai Taniela Turaga mai na qara ni laione. Ni vakabulai Tevita Turaga mai na liga ni pera, gusu ni laione kei na liga i Koliace. Kemuni Turaga vakabulai ira na kai Isireli Turaga mai vei ira na Ijipita na mataka vinaka nikua. Tawasa na wasa damudamu, sega ni vakamacalataki rawa. Marama Turaga balavu Turaga, because miracles do happen this wonderful morning, and we believe in your wonderful name that you will move in their midst this wonderful morning. Vinaka vakalevu Turaga nomuni takoso Turaga na nodratou bula na tu e mate. Ira Turaga era come in contact vata kei iratou na mataka vinaka nikua. Ira Turaga Jisu Turaga era in quarantine. Those who are in quarantine this wonderful morning, we ask that your Holy Spirit move this wonderful morning. Move. Masu Turaga na mataka vinaka nikua. Me takoso Turaga na ligamuni na Yalo Tabu na mataka vinaka nikua. Keimami dabe na mataka vinaka nikua, keimami turaga ni mai tutuva Luve ni Kalou. Tou saqata cavuraka Turaga na mate oqo Turaga. Tou saqata cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu na mataka vinaka nikua Turaga. Sega tale ni dua na yaca keimami vakabauta. Vakadeitaka Turaga era vakarorogo, vakadeitaka Turaga na mataka vinaka nikua Turaga. Ira davo tu na davodavo ni tu na mate Turaga, ni dua na Kalou Turaga na veivakabulai. Dua na Kalou se bera vakadua ni veisau. Your name has never changed. Yesterday, today and forever. You are eternal, you are everlasting. Kemuni na sala, kemuni na vu ni dina, kemuni na vu ni bula. You are the definition of life, you are the definition of the way. You are everything we seek. You are the peace that we need to find this wonderful morning. You are the life. You are the one that heals. Kemuni Turaga ni na veivakabulai Turaga na nodra bula na mataka vinaka nikua Turaga. Kevaka e tu vei ira Turaga na spirit of doubtfulness this wonderful morning, au tou saqata cavuraka Turaga na yalo ni tawa vakabauta Turaga. Yalo ni faithlessness ena siga vinaka nikua. Tou saqata cavuraka Turaga na yalo ni rere, yalo ni taqaya. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni na qai ubia na nodra bula Turaga nomuni dra savasava ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni takoso lomalagi ena mataka vinaka nikua na nodra bula. Maroroi na nodra bula, vakabulai ira na mataka vinaka nikua Turaga, because you can only do what you can do this wonderful morning. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula ena mataka vinaka nikua. O ira sa mai positive Turaga. Ira Turaga era come in contact. Ira tale ga Turaga Jisu era in quarantine this wonderful morning. Ira Turaga era maroroi tu Turaga na loma ni valenibula Turaga. Valenibula Turaga me savasava ra Turaga. Ira mai Navua, mai Labasa. E vanua era davo kina na mataka vinaka nikua Turaga. Sa masu vei kemuni Turaga, veivakabulai na mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma Turaga, ciqoma na vakabauta na mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na bula, ciqoma na sautu, ciqoma na lagilagi Turaga, ciqoma Turaga. You will deliver us from this. You will restore everything else. And you will heal everyone that is sick this wonderful morning. Everyone who is sick, who is positive. Everyone who came in contact with them. Everyone who is in quarantine. You will deliver, you will restore, and you will heal this wonderful morning. We claim it and we believe it in the name of Jesus. Sega tale ni dua na yaca keimami dabe kina na mataka vinaka nikua me keimami vakabauta. Keimami vakabauta ga na yacamuni Turaga ni dina nomuni vosa Turaga. For you alone know the plans you have for each and every person. You know the plans you have for this nation. You know the plans for everyone that is lying down this wonderful morning. Those who are sick, those who are watching, those who are hearing this prayer this wonderful morning. We sit as a nation and we declare that you come. Come, Lord Jesus, come. Come in our midst and heal our land. Heal every sick person. Heal everyone that came into contact. Heal everyone who is in quarantine this wonderful morning. On every sickness they might have this wonderful morning, we claim it and we receive it in the name of Jesus. Keimami sa ciqoma, Turaga, ciqoma ena vakabauta ena mataka vinaka nikua. Keimami sa ciqoma, keimami ciqoma. Keimami marautaka na veivakabulai kemuni cakava. Keimami vakavinavinakataki kemuni ga, Turaga, ena mataka vinaka nikua. Rokovi lagiti ga na yacamuni ena mataka vinaka nikua. Keimami masu. Sega tale dua na yaca keimami masuta, sega tale dua na yaca keimami vakacerecerei. Yacamuni ga Jisu. Yaca me neimami Turaga, Vakabula dina duadua ga. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Veivuke masu tale tiko vei kemuni na mataka ni siga nikua, Turaga, au tagi tiko vei kemuni nikua, noqu taura tu na itutu vakaluvemuni. Kalou cecere, Kalou duabau, sega tale dua na Kalou e cecere vei kemuni. Na yacamuni e cecere duadua vei ira na veiyaca kece ga, vinaka vakalevu Turaga. O kemuni Kalou ni veiyalayalati, you are a covenant God, vinaka vakalevu Turaga. Kena ibalebale Turaga me keimami sotavi, keimami na rokova ga na veiyalayalati Turaga. Ni kemuni a kaya na Vakatekivu wase 1 tikina 26. O koya me toka e buli na tamata, me tovataki kedatou ka me ucui kedatou, vinaka vakalevu Turaga. Koya era na qai vakatulewa. Vosa. Vosa yaco vei ira kece na ka e buli. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni vosa yalayala Turaga. Vei Eparama Turaga, ni vosa yalayala Turaga. Covenant Turaga. Vei Noa Turaga, covenant Turaga. Vei Mosese Turaga. Vei Josua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Kena ibalebale Turaga me keimami bula Turaga. Keimami rokova ga na vosa ni yalayala Turaga. Keimami bulataka na nomuni vosa Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni Kalou levu, Kalou cecere, Kalou kaukauwa, vinaka vakalevu sara Turaga. Au tagica Turaga. Haleluya. Na vuravura ga kemuni a bulia Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni a sa lufuca oti mada Turaga. Ni vakadinadinataka tiko vei keimami Turaga. Ni kemuni sega ni hard up-taki keimami Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Kemuni dolava na qele Turaga. Era lutu dromu Turaga, era saqati kemuni ni lako tu na luvemuni na Isireli Turaga ki Kenani, vinaka vakalevu Turaga. Kena ibalebale Turaga. O io Turaga, rawa ni bula ga lewe vitu Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Keimami tagici kemuni Turaga. Keimami kila Turaga ni sa yavala na nomuni iseleiwau. Sa dredre me tarovi na siga vinaka nikua. Ia kemuni kaya Turaga, dei tiko na ivakanananu Turaga. Kemuni kaya Turaga, Karua ni Veigauna na wase 7 na tikina e 14, ni a kaya Turaga. Ia, haleluya. Ko ira ga na tamata era vakatokai na yacaqu. Haleluya. Me ra vakamamalumutaki ira Turaga. Au sa tagica Turaga, au tagici kemuni kece sara na lewe i vuravura Turaga. Vei ira na nomuni tamata Turaga, era sa vakatokai na yacamuni, veiyasai vuravura cava era tu kina Turaga. Turaga, me ra duri vakavuna vata kei na gauna oqo Turaga. Me ra soli vei ira na bolu, sa lako tale vei ira na rai ni qaqa Turaga. Me ra tagici kemuni Turaga, keimami yalovata, keimami duavata Turaga. Ni ra vica vata tu na veisoqosoqo lotu Turaga. E dua ga na Kalou keimami qarava, kemuni ga Turaga. Keimami sa duavata, keimami kece na lotu vaKarisito Turaga. Vinaka vakalevu me ra vakadinadinataka na lewe i vuravura Turaga. Ni dua ga na Kalou e bula, kemuni ga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Keimami sa veivuke tiko na sema masu na siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga me na tarovi na iseleiwau ni siga nikua, vinaka Turaga. O vinaka Turaga me yaco ga lomamuni. Kua ni yaco na tamata Turaga. Keimami na rokova ga na nomuni vakatulewa Turaga. Ia au tagi tiko yani Turaga. Niu raica tiko ga na nomuni vosa Turaga. Ni kemuni a kaya Turaga. Ena Jeremaia 1:18, ni vosa vei Jeremaia, vakarau mo ni talai koya, ni tukuna vei koya. Au sa lesi iko nikua, o iko mo koro kaukauwa, mo duru kaukamea, mo bai palasa vei ira na tui Juta. O vei ira kece vei turaga, ira kece vei bete, o ira lewe ni vanua kece ga Turaga, vinaka vakalevu Turaga, keimami na duru vakaukauwa. O kemuni na tamata sa vakatokai na yacamuni Turaga. Kemuni na vunautaka vakadonui, vinaka vakalevu Turaga. Nomuni vosa kece talai oti tu na veiyasai vuravura Turaga. Kemuni kaya na Aisea 55:11. Era na sega ni lesu talala. Era vakayacora vei kara talai kina, vinaka vakalevu Turaga, rokova na nomuni vosa Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Nomuni vosa me na cakacaka yaco na siga nikua Turaga. Me taravi mate ni lako kece ga Turaga. Yalo vatu kece ga Turaga. Au tagici kemuni, qai vorolaka yalo vatu tu qo vei ira Turaga. Lewe ni vanua Turaga, kemuni kaya na Jeremaia 23:39. Na nomuni vosa na yameyame ni buka, na itukituki e vorola na vatu e kuro me Turaga Jisu. E vorolaki na yalo vatu kece ga Turaga. O vinaka vakalevu Turaga, keimami cuva ki na nomuni vosa. Kemuni kaya Turaga, e dua ga na valusi vuravura. Koya ga vakabauti Jisu. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga. Ni qai veivuke Turaga vei keimami kece na vakabauti kemuni Turaga. Keimami sa nomuni. Haleluya. Duru kaukamea. Keimami koro kaukauwa. Keimami bai parasa wavoki Turaga. Me taqomaki na vuravura qo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni sa yalataka oti ni sega ni luvu ko vuravura. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na veivuke ni veisotavi. Ia kemuni kaya tiko ga Turaga. Ena Karua ni Korinica. Karua ni Veigauna wase 7 na tikina 13. Kevaka au sogo atu i lomalagi me kua ni tau noqu ca. Qo na draki Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Dua na draki cabe tiko mai Vanuatu Turaga, ni tarovi koya mada Turaga. Haleluya. Malumalumu na siga nikua baleta kemuni kaya Turaga. O Turaga, au na tala na vodre me kania na vanua. Tala na mate levu kei na drau mai noqu tamata. Kemuni kaya, ia ko ira ga noqu tamata sa vota kei na yacaqu. Haleluya. Me ra vakamalumalumutaki Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Me sa cegu Turaga na lotu vakamurimuri siga yaloyalo Turaga. Keimami sa lotu ramusumusu. Me sa liga kemuni, keimami cola me kauveilatai ka muri kemuni Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Keimami bulataka na vosa Turaga. Qo ga na iwali Turaga. Me davo kina ko Setani, ko coronavirus. Matanataki Setani tu mai na siga nikua, vinaka vakalevu Turaga. O Turaga, au sa masulaka Turaga. Kemuni na yalana Turaga, na nona toso Turaga. Kei na nona tarova Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ni tiko eso na luvemuni Turaga era tagici kemuni tiko siga nikua. Imi dou rogo masu. Kemuni kaya na Jeremaia 33, dou kaci mai vei au. Au na qai rogo vei kemudou. Au na vakatakila vei kemudou na veika vuni tale dou sega ni kila Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, sa rogoci na masu siga nikua Turaga. O coronavirus me na davo nikua, kemuni kaya Turaga na Same 133. Ni kemuni sa tiko, vata sa na tiko Tevita. E neimami na qaqa Turaga, vinaka vakalevu Turaga, sa neimami na qaqa ena siga nikua Turaga. Sa waicala coronavirus ena yaca i Jisu. Viritaki. Ka maqesa waicala drau buka meli. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni na veivuke, kemuni na veisotavi, kemuni na veilaveti siga nikua Turaga. Ni keimami laveti kemuni Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Keimami na bulataka na draki ni bula. Ko ni tuvana vei keimami, keimami vakamuria Turaga. Keimami na qai sotavi keimami Turaga. Ni keimami dau sotavi ira ga o ira sa waraki kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Nomuni na veilaveti, nomuni na vukei Turaga. Sa sotavi ni siga nikua Turaga. Druka coronavirus. Waicala qai vakadua. Ena yacamuni ga Jisu. Soro kei vakabula. Na veiqaravi tiko na front line ni draki e lako curumi tiko e Viti kei na veiyasai vuravura ena gauna oqo. Turaga, e tukuna tu na Same 145 na tikina e 18. Ko ni sa dau voleka vei ira sa masu vei kemuni. Io, vei ira sa masu vei kemuni ena yalodina. Vinaka vakalevu Turaga na gauna talei vinaka oqo. This blessed opportunity Turaga me rawa ni keimami tacake tale vei kemuni. Ni se tiko na icegu ni bula se rawa ni keimami tacake vei kemuni. Ni se rogo tiko na domo se rawa ni keimami masu yani vei kemuni. Nanuma vei kemuni Turaga na nodra bula na veiqaravi na tabana ni bula. Tabacakacaka ni ovisa noqu Kalou. Na veitabana kece sara era sema tu na kena qaravi tu ka sagai me tarovi. Ka na kena tete na mate oqo na COVID-19 e Viti kei na veiyasai vuravura. Na veimatanitu Turaga mai Itali sa tuku declare-taka na Turaga na PM. Ni sa sega tale ni dua na iwali era sa rawa ni raica rawa me ra sa tacake ga vei kemuni Jiova. Noqu Kalou, keitou vakavinavinaka vakalevu na studio vinaka oqo, keimami vakavinavinaka vakalevu e Viti. Noqu Turaga, na 12 na case, confirm cases Tamaqu. Keimami vakavinavinaka ni bula tiko na noqu Kalou. Na ikava ni tamata e raica na tu e Papiloni na loma ni lovo bukawaqa. Ena kedratou maliwa Setareki, Mesake kei Apeteniko. Turaga, e taubale tiko na vanua lomani qo ko Viti. Taubale tiko na kena ulunivanua. Taubale tiko na kena veibuca. Taubale tiko na kena veibaravi. Qalova tiko na kena waitui kei na kena waidranu. E vukaca tiko na kena maliwa lala Turaga. Na economic zone ni vanua oqo o Viti. E wavolita tu na ikava ni tamata e raica na tu e Papiloni ena gauna oya. Noqu Kalou, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Keimami vakamudua, keimami vakamolimoli. Na ikava ni tamata oya ena tu raviti ira tu na vuniwai. Ena tu raviti ira tu na nasi. Ena tu raviti ira tu na ovisa Turaga. Ena tu raviti ira tu na mataivalu ni vanua lomani qo ko Viti. Na nevi mai wai Turaga. Na tabana ni correction mai loma Tamaqu. Ena tu raviti ira tu Turaga na tabana ni fire. Ena tu raviti ira tu Turaga na valenivolavola ni Prime Minister, nona bula na Prime Minister kei na nona valenivolavola. Vei ira na veivotayakataka na budget ni matanitu lomani qo ko Viti. Na mini budget e mai vakaduri cake, vinaka vakalevu Turaga. Na kava ni tamata ena curuma na kedra maliwa, ena vakatulewa ena vukudra ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu noqu Kalou, sa nanuma vei kemuni na bula ni vakatulewa vua na Turaga na Prime Minister Turaga. Sega ni guilecavi kina na Prime Minister na veiyasai vuravura Tamaqu. Nanumi ira vei kemuni Tamaqu, ni qai vidika na mata ni yalodra. Ni qai vidika na qavokavoka me ra kila, noqu Kalou, na bula ya ko ni bulia. Na iwali ni leqa e nomuni tu ga. Ena siga levu vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu Turaga. Ni ra na vakila na loma ni rumu, loma ni valenivolavola era dabe voli kina Turaga. Na dela ni teveli era volavola kina. Ni dua tale tiko na kedra maliwa. Na ikava ni tamata e raica na tu e Papiloni na gauna ya. E se bera vakadua ni bau druka vakadua Tamaqu. Keimami sa vakanamata ga vei kemuni. Vinaka vakalevu noqu Kalou na siga levu vinaka ni siga nikua. Ni na solia tu vei ira na yalo e doudou, na yalo e qaqa. Ni sa na solia ira tu, Turaga, na liga ni veiqaravi, na frontliners, Turaga, na bulabula vinaka, na igu, na kaukauwa, vakaikuritaki mai vei kemuni, Turaga. Ni o ni na solia tu vei ira, Turaga, na vuku, na kila ka, na yalomatua. Ni o ni na solia tu na vakacegu ki na nodra dui matavuvale. Turaga, e sega ni rawarawa. Ni oti na itavi ra lako yani vale, era sega ni kila era negative se ra positive, Tamaqu. Kemuni duadua ga ko ni raica, kemuni duadua ga ko ni kila. Na draki ni veitalanoa mai vale, Turaga, kemuni ko ni raica. Ni qai tara na nodra bula, ni qai tara na nodra matavuvale. Ni o ni control tiko na vanua lomani qo ko Viti. Ni o ni control tiko na veimatavuvale yadudua na vanua lomani qo ko Viti. Ni qai tara ga na bula me keimami cakacakataki keimami, me tu vata donu na bula ena dina ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu na siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na duavata ni soqosoqo lotu vaKarisito e Viti ki na veiyasai vuravura. Ni sa kena gauna qo, ni sa kena gauna nikua, sa kena gauna nikua. Me lako mai na tamata me masu vata, me kune vata, Turaga, ni tiko na tamata ena nomuni serau. Ni qai vakayaco ka, Kalou levu na Yalo Tabu. Ni qai vakatara me ra veiqiriti na qase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito. Ni qirita na talevoni, Turaga. Ni qirita na mata ni yalodra. Ni qai tara na mata ni yalodra me ra kila ni o ni kauwai tiko yani, ni o ni veitoso tiko yani, Turaga, mo ni vakayaco ka ena soqosoqo lotu e Viti, ena veiyasai vuravura. Sa kena gauna oqo na tamata me masu vata vei kemuni. Raica na kena rairai totoka, na kena rairai vinaka ni ra duavata tu, Turaga, na luvemuni, me qai sega vakacava ni drodro na ilumu talei mai vei kemuni ena vanua lomani qo ko Viti kei na veiyasai vuravura. Tamaqu, mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei ga, Jiova na Tamai keimami, ena siga levu talei vinaka ni siga nikua. Haleluya. Raica sa vo tiko vei kedatou sa ma na gauna. Na kena nanumi ga na bula me ubi ena dra ni Turaga o Jisu, e. Na vanua lomani qo ko Viti, na matavuvale. Na vanua lomani qo ko Viti. Tou na dra ni drau ya 2 ga na miniti, 3 miniti vei kemudrau na italatala qase. Kena nanumi tu na dra ya me kavataki, me kua ni dua na vanua e galala e sini kavataki na vanua lomani qo ko Viti, kei na veimatatamata, kei na veiqaravi, veisoqosoqo lotu, matanitu, na vanua. Me kavataki na dra ni Turaga o Jisu Karisito, e. Na soli tu ga ya 3 na miniti vei kemudrau na italatala qase. Ena siga levu vinaka ni siga nikua, vei keda na sema tiko mai, duavata tiko mai ena masu, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Na ikava ni tamata e raica na tu e Papiloni ena loma ni lovo bukawaqa. Loma sara ga ni lovo bukawaqa e tu qo. Ena vanua lomani qo ko Viti, e vinakata tiko me laurai tale ga o koya ki na nomu bula, ki na nomu matavuvale. Na kena ki e tiko ga vei iko, na kena ki e tiko ga vei iko. Vei kemuni na nasi, na vuniwai, na valenibula ni sema tiko mai kina, mai na yasayasa vaka-Ra. Na ikava ni tamata oqo e lewa na draki qori, na kena ki e tiko ga vei iko. Mo dolavi koya me curu yani na ikava ni tamata oqo, me turaga ki na bula qori, me turaga ki na matavuvale qori. Ena siga levu vinaka ni siga nikua. Talatala qase. Vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka nikua. Masulaka yani vei kemuni Turaga era kece na veiqaravi, liga ni veiqaravi Turaga ni mai vanua. Ena mataka vinaka nikua Turaga, na bula Turaga ni ira na vuniwai Turaga, era na nasi Turaga na siga vinaka nikua. Era veiqaravi Turaga na loma ni valenibula Turaga, na veivanua Turaga era doladola kina na siga vinaka nikua Turaga. Masulaka yani vei kemuni Turaga era veiqaravi tu Turaga, vua na mate oqo Turaga, na dewa tu na siga vinaka nikua Turaga. Era biubiu tu mai na nodra matavuvale Turaga, era sega ni raica tu na bula ni watidra, na bula ni ira luvedra na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na takoso Turaga na mataka vinaka nikua, sa cabora na nodra bula na mataka vinaka nikua vei kemuni na mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula Turaga era veiqaravi vei kemuni na siga vinaka nikua Turaga, na bula Turaga ni ratou na vuniwai, na nasi Turaga. Ira veiqaravi Turaga na Minister of Health na mataka vinaka nikua. Ira Turaga na ovisa Turaga, ira na army, na navy na siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga era na vakayadrava tu na boda na mataka vinaka nikua. Sa cabora na nodra bula Turaga na veiqaravi. Sega ni rawarawa Turaga, tatara mai na oca, na ovale na mataka vinaka nikua. Masu Turaga ni na vukea tiko na nodra bula, na nodra masela, na yalodra na siga vinaka nikua. Solia tiko vei ira na yalo vinaka, solia tiko vei ira na yalo Turaga ni ra vakabauti kemuni Turaga. Vakadeitaki ira na mataka vinaka nikua Turaga, ni kemuni Turaga ni na maroroi na nodra bula. Ena mataka vinaka nikua, sa masulaka na nodra bula. Ubia na nodra bula Turaga, nomuni dra savasava ena mataka vinaka nikua. Mai bure daladra yaco na qeteqete ni yavadra Turaga, na dui vanua Turaga era yadra kina, valenibula era yadra kina, vuniwai, na nasi Turaga, na vei checkpoint Turaga era duri kina Turaga, era na ovisa, era na sotia Turaga, era na navy na mataka vinaka nikua. Sa cabora yani vei kemuni Turaga na nodra veiqaravi na mataka vinaka nikua. Cancel taka Turaga na mate qo na coronavirus na siga vinaka nikua Turaga, ni na tara na nodra bula na mataka vinaka nikua. Cancel taka ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Ni na maroroi tu na nodra bula me dina tiko ga na nomuni vosa Turaga, e kalougata na tamata e vakararavi kemuni, ka nuitaki kemuni duadua ga. Masu sega na yaca tani, yacamuni ga Jisu, ena mataka vinaka nikua. Jiova na Tamai lomalagi, au sa masu tale vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa tagica na nodra bula kece, veimatavuvale kece sara e Viti kei vuravura Turaga. Borobi ira na nomuni dratacala Turaga. Nodra ivalavala Turaga, loma ni vale Turaga. Na veiruruba ruku ni vale tautuba Turaga. Borobi ira na nomuni dratacala me kua ni voleka mai kina coronavirus Turaga. E so Turaga, haleluya, era cakacaka tiko na gauna oqo Turaga. Borobia Turaga nodra bula, nodra veiofisi Turaga, na veidela ni teveli, na veiruruba qase sara, ruku ni vale tautuba Turaga. Kobani qase sara Turaga, au borobia nomuni dratacala me kua ni curuma na coronavirus nodra valenivolavola Turaga. Au masulaki tale ira tale dua era lako tu Turaga, sega ni kila tu ni sa caka tiko coronavirus Turaga, dodonu me ra tiko vakadua i vale. Ni borobi ira tale nomuni dratacala, tara mai tale Turaga me ra lesu i vale Turaga. Maroroya Turaga na lawa ni Viti, matanitu o Viti, vinaka vakalevu Turaga. Sa vei ira dou vata cavata, vinaka vakalevu Turaga. Qai sa lumuta Turaga nodra bula kece na veitavi Turaga, boti ira Turaga nomuni dratacala Turaga, borobi ira Turaga, vukei ira Turaga me ra sa lako, vukei Turaga. Kua ni dau vakalako dina ka cauvi ira Turaga. Vuravura taucoko me ra sa ubi nomuni dratacala siga nikua Turaga. Borobi Viti nomuni dratacala Turaga. Malumu coronavirus Turaga. Lesu tale ki eli ena yaca i Jisu. Haleluya. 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 Praise the Lord. Turaga vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu noqu Kalou na gauna talei vinaka oqo. Vinaka vakalevu ni se dola tiko na galala mo ni se cavuti tiko na yacamuni Turaga Jisu. Ena vanua lomani oqo ko Viti kei na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu Turaga, this blessed opportunity and time to come and serve you, to come and worship you, to come and acknowledge you as you are Lord and Lord alone, Lord Jesus Christ. Vinaka vakalevu sara Turaga. What a beautiful moment, what a most precious moment Turaga. Me rawa ni lewa na tani ni keimami cokataki keimami mai na nomuni serau me keimami mai qaravi kemuni. Vinaka vakalevu nomuni dra. Ubiraki tu kina Turaga na vanua lomani oqo ko Viti kei na veiyasai vuravura. Ubiraki tu kina na nodra bula na veiliutaki, na matanitu, na lotu kei na vanua. Ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga na duavata, na cakacaka vata, na yalo vata. Vinaka vakalevu sara Turaga na veika talei ko ni sa vakayacora ena vanua lomani oqo ko Viti kei na veiyasai vuravura. Me kila na tamata ni nomuni tiko na vuravura, nomuni tiko na veika kece ga e sinai kina. E nomuni na bula, e nomuni na uto, na lewe, na viciko, na sui, na dra. E nomuni na mona, e nomuni mai cake me yaco ki ra. E nomuni na veika kece ga, e baleta e nomuni tu ga na lewa. Vinaka vakalevu sara Turaga na gauna talei vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nona bula na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship. Bula na radini qase levu, na nodratou bula na gone kei na makubudrau. Na gauna o ni biuta kina vei rau Turaga me dola, me tauri na Mai TV. Me donumaka mai na gauna oqo. We thank you for their life. We thank you for their obedience to what you place in their heart. Vinaka vakalevu sara Turaga na minisita ni bula, na nodra bula na veiqaravi na tabana ni bula, na mataivalu, na ovisa, na turaga na Prime Minister, na turaga na President, ira na veiqaravi ena matanitu, na turaga na CEO ni FNPF, na draki e lako curuma tiko na gauna nikua. Vinaka vakalevu ni oni na vakaukauwataka tu na nona bula. Tamaqu, mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei ka vosa vinakataki. Keimami cuva ka masu. Sega sara na dua na yaca, e yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu. O koya sa neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Tou taura tale tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakavinavinakataka kina na Kalou na nomuni bula, ni rawa ni da mai wasea vata tiko na gauna talei oqo. Meda mai masuta tu ga na Kalou levu ko Jiova. Meda mai tukituki tu ga na nona mata ni katuba tabu. Da vakavinavinakataka na Kalou na nodra bula na marama na CEO ni Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, nodra bula na turaga na director, Mr Stanley Simpson, nodra bula na veiqaravi, eratou na veiqaravi ena studio. Vakavinavinakataki tiko vakalevu sara na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Ka sega ni guilecavi me vakavinavinakataki tiko na Kalou nodra bula na qase levu ni soqosoqo lotu New Methodist Christian Fellowship, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, nodra matavuvale. Ni rawa ni ra rogoca donu tu na domo ni Yalo Tabu me mai va tu kina oqo na kena irairai. Vakavinavinakataki tiko na Kalou nodratou bula na talatala qase rau mai veitomani tiko na mataka vinaka ni siga nikua. Vakavinavinakataki tiko vei kemuni na sema tiko mai Lautoka. Vinaka vakalevu sara. Vei keda na sema tiko mai na veiyasai Suva, na veiyasai Viti, na veiyanuyanu. Vei kemuni na sema tiko mai na volamata, na veiyasai vuravura. Vakavinavinakataki tiko na Kalou na nomuni bula. Ni qai sema tale mai na gauna vata oqo ena siga ni mataka. Noda vata tiko na loloma ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena siga levu vinaka ni siga nikua. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.